Merhaba. Gecenin içine sızan bir sessizlik vardır. O sessizliğin tam ortasında adımlarını kimsenin duymadığı gölgeler. Onlar bu şehrin gerçek sahipleri, kediler. Her gün yanlarından geçip gideriz. Ama asla fark etmeyiz onların izlediği yolları, duvarların ardına çizdikleri görünmez haritaları. Bu belgeselde biz o haritanın izini süreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sabah olmadan az önce, gökyüzü hala gri ile mavi arasında bir yerlerde. Marketler kapalı, motorlar susmuş, insanlar uykuda. Ama şehir tamamen sessiz değildir. Bir gölge, sokağın köşesinden diğerine geçer. Bir kedi. Gözleri far ışığı gibi parlar, kuyruğu bir metronun ritmiyle salınır. Bu şehirdeki ilk uyanan her zaman kedidir. Onlar şehrin nabzını bizim duyamadığımız yerlerden duyarlar. Bir çöp kutusunun kapağından gelen tıkırtı, bir evin mutfağından sızan balık kokusu, bir esnafın erken saatte açtığı kepenk. Hepsi kediler için bir harita işaretidir. Biz duvar görürüz, onlar geçit. Biz kaldırım görürüz, onlar av sahası. Biz bahçe kapısı görürüz, onlar bir sonraki durağın girişini. Şehrin üst katlarında bizim hiç bilmediğimiz bir dünya kurulur. Çatılar, güneşin ilk ışıklarını alan sessiz sahneler gibidir. Ve orada sabah rüzgarına karşı oturan bir kedi, şehre yukarıdan bakar. O yüksekten bakan gözlerde bir krallığın sükuneti vardır. Bu krallığın duvarları tuğladan değil, denge ve hafızadan yapılmıştır. Kediler o çatılarda hangi taşın gevşek olduğunu, hangi bacadan sıcak hava yükseldiğini, hangi çatının sabah güneşini önce aldığını bilir. Onların şehir planı bizimkinden çok daha detaylıdır. Her çıkış, her sıçrayış, her iniş bir koordinattır. Bazen iki evin arasında asılı bir çamaşır ipi, bir kedinin haritasında kuzey geçidi olarak işaretlidir. Bizim için tesadüf olan her şey, onlar için bir yol işaretidir. Şehirde doğa kaybolmaz, sadece saklanır. Betonun, demirin ve camın arasında hala yeşil bir nefes vardır. O nefesin peşinde kediler vardır. Küçük bir apartman bahçesi, bir kedinin gün ortası sığınağıdır. Kuş sesi, yaprak hışırtısı, toprağın kokusu. Bunlar, onların içgüdülerine yazılmış kadim kodlardır. Bir kedi, bahçedeki bir ağacın gölgesinde uyurken sadece dinlenmez, aynı zamanda şehri dinler. Uzaktan geçen bir minibüsün sesi, yakınlarda doğurmuş bir annenin mırıltısı, bir kap mama kabının yere bırakılış sesi. Hepsi kedinin zihnindeki görünmez ağın noktalarıdır. Ve o ağ, bizim fark etmediğimiz bir iletişim ağıdır. Kediler, birbirlerini sesle değil, koku ve ritüellerle tanır. Bir duvara sürtünen yüz, bir taşın köşesine bırakılan tüy, bir ağacın dibine kazınan küçük bir iz. Hepsi birer mesajdır. Ve bu mesajlar şehir boyunca sessizce taşınır. Gecenin şehirde bambaşka bir ritmi vardır. İnsanlar evlerine çekildiğinde, sokak lambaları yandığında, kediler için asıl hayat başlar. Gölgeler uzar, koku izleri belirginleşir. Bir kedi çöplerin yanından sessizce geçer. Başka bir kedi apartman boşluğunda nöbet tutar. Her biri kendi bölgesinin sahibidir. Ama bu sahiplik bir kavga değil, bir denge meselesidir. Her biri diğerinin sınırını bilir. Sessiz bir anlaşmayla görünmez çizgiler çekerler. Kediler için şehir bir satranç tahtası gibi işler. Her köşe, her çıkmaz sokak, her balkon bir hamle, bir stratejidir. Bazen gece boyunca sadece yürürler. Ama o yürüyüş bile anlam taşır. Bir kedinin attığı her adım, koku izlerini tazeler, haritasını günceller, şehri yeniden yazıya döker. Biz o haritayı göremeyiz ama sabah olduğunda kaldırımda duran pati izleri, duvarda kuruyan birkaç damla yağmur suyu ve bir kedinin gözlerindeki yorgunluk bize o uzun gecenin hikayesini anlatır. Biz zannediyoruz ki biz onları besliyoruz. Oysa bazen onlar bizi besliyor ruhumuzla. Bir sabah dükkanın önünde bekleyen kedi, bir gün boyunca dükkan sahibine eşlik eder.
Bir başka mahallede her sabah sütçüyü karşılayan bir kedi vardır. Bu 1000 yıllık bir dostluğun şehirdeki yankısıdır. Kediler bize şunu öğretir: mülkiyet değil, birlikte var olma önemlidir. Sokak, ev, bahçe, çatı hepsi paylaşılır. Çünkü şehir sadece bizim değil. Onların rotaları bizim yollarımıza dokunur. Bazen kaldırımda, bazen kalbimizde. Biz farkında olmadan onların düzenine dahil oluruz. Bir kedinin gelip kapımızın önünde yatması bir seçilme biçimidir aslında. O ev, o kişi, o sokak artık haritanın bir parçasıdır. Her şehir kendi kedilerini saklar. İstanbul'un kedileri başka, Paris'in, Roma'nın, Tokyo'nun kedileri başka. Ama hepsinin ortak bir sırrı vardır: yeryüzünü sessizce haritalamak. Onlar için dünya, kokularla, sıcaklıklarla, ritimlerle çizilen bir atlas gibidir. Bir duvarın güneşle ısınan yüzeyi, bir kapının önüne bırakılmış bir mama kabı, bir pencereden sızan ışık. Hepsi bu atlasın işaret noktalarıdır. Ve o haritayı okuyan tek canlı onlardır. Ne harita çizilir, ne okunur ama yaşanır. Bir kedi sadece şehirde dolaşmaz, şehri okur. Her adımda yeniden sabırla. Sabah olur. İnsanlar işe gider, sokaklar kalabalıklaşır. Kediler birer birer gözden kaybolur. Kimisi çöp kutusunun arkasına, kimisi çiçekli bir pencerenin altına, kimisi de bir arabanın tekerine sığınır. Ama harita kaybolmaz. Çünkü harita onlar değil, bizimle birlikte yaşayan şehrin kendisidir. Ve belki de biz farkında olmadan onların izinden yürürüz her gün. Bir şehrin hikayesini anlamak istiyorsan önce kedileri izle. Çünkü onlar insanın değil, hayatın kendisinin haritasını çizerler. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone değilseniz kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.